Mikið álag á bráðamóttöku barna og biðtími getur verið langur. Yfirlæknir á deildinni segir erfitt að tryggja öryggi þeirra sem liggja inni þegar deildin fyllist af minna veikum börnum. Rússar réðust á hóp mótmælanda í borginni Enerhótar í Úkraínu í dag. Þeir örva nú frá borgum í norðurhluta landsins. Ríflega 4000 manns hafi verið flutt af átakasvæðum í dag. 70% þolenda stafræns kynferðisofbeldis hér á landi eru börn. Sérfræðingur hjá ríkislögreglustjóra segir nauðsynlegt að bregðast við þróuninni. Mörg hundruð manna erlend tökulið á landinu við upptökur á kvikmyndinni Heart of Stone. Erlendir kvikmyndaframleiðendur sækja í auknum mæli í Ísland sem tökustað. Stórframkvæmdir þar sem byggja á hátt í 800 íbúðir eru að hefjast í miðbæ Kópavogs. Þrjú stórhýsi verða jöfnuð við jörðu og tveggja hæða neðanjarðar bílageymslur eru liður í framkvæmdunum. Gott kvöld. Mikið álag á bráðamóttöku barna. Biðtími getur verið alltaf 4 klukkustundir og börnunum er forgangsraðað eftir alvarleika veikinda. Veikindi í samfélaginu eru mikil og influensan sem nú er að ganga er óvenju skæð. Þá hafa yngstu börnin mörg hver aldrei komist í tæri við hennar ýmsu veirur vegna sóttvarnatakmarkana. Yfirlæknir á bráðamóttöku barna segir að staðan sé mjög erfið. Aðsókn á deildina hafi aldrei áður verið svo mikil til lengri tíma. Það er mjög mikil aðsókn núna og verið núna í nærri 2 vikur. Á sama tíma erum við deildina nánast fulla af börnum af ýmsum ástæðum og þetta er náttúrulega ástæðan sem gengur ekki til lengdar. Læknar vinna lengri vaktir og sérfræðingum hefur verið fjölgað, en þegar álagið er mest getur verið erfitt að tryggja öryggi barnanna. Fyrir tæpum 2 vikum að þá kom á mánudegi 90 börn og daginn eftir 94. Við höfum aldrei séð svona háar tölur. Það koma moment þar sem maður er mjög efins um að við getum tryggt öryggi sjúklinga. Það er þannig að á bráðamóttökuna er að koma mikið af lítið veikum börnum og þau eru að taka tíma frá veikum börnunum okkar á deildinni. Þau þurfa athygli og ef við þurfum að beina henni allri á lítið veik börn sem eru að koma á bráðamóttökuna þá hefur það áhrif. Heilsugæslunar á höfuðborgarsvæðinu, læknavaktin og barnalæknaþjónustan sinna einnig bráðveikindum barna. Ragnar segir að bráðamóttökan eigi ekki að vera fyrsti viðkomustaður. Það er nú ansi algengt að fólk sé hálfpartinn afsaka sig þegar það er búið að fara í gegnum forgangsflokkun, fengi hitalækkandi hjá hjúkrunarfræðingi og við sjáum þau 2-3 tímum setna og barnið eldsprækt. Það hefðum okkur kannski reyna svolítið meira heima. Sprengjum var varpað á mótmælendur í borginni Enerhótar í Úkraínu sem nú er á valdi Rússa. 4000 manns voru flutt á brott frá átakasvæðum í dag. Rússar virðast ætla að einbeita sér að hernaði í austur og suður hluta Úkraínu. Rússar hafa hörfað frá borgum í norður hluta Úkraínu, þar á meðal höfuðborginni Kænugarði og Tjernýf. Þeir hafa víða skilið eftir sig slóð eyðileggingar til að mynda í Irpin rétt vestan Kænugarðs. Þar hafa á 300 óbreyttir borgarar fallið og björgunarstörf eru enn í fullum gangi. Hér er fólk enn að reyna að komast burt. En þetta á líka og ekki síður við suðurhlutan en rússar virðast nú ætla að einbeita sér að suður og austurhluta landsins. Nýlegar árásir bera þess merki að þar ætli rússar sér frekari landvinninga. Í borginni Mykolaiv var gerð eldflaugaárás á stjórnarbyggingu í byrjun vikunar, 33 féllu og 34 særðust. Árásin var gerð þegar fólk var nýmætt í vinnuna, en borgarstjórinn var ekki í húsinu þar sem hann hafði sofið yfir sig. Og í Enerhótar, skammt frá Zaporizjzja sem rússar hafa hertekið, var gerð skotárás á hóp fólk sem mótmælti stríðinu í Úkraínu og var að syngja úkraínska þjóðsöngin. Að sögn úkraínskra stjórnvalda eru 4 mótmælendur með alvarleg brunasár. Aðaláhersla rússa hefur verið á að ná Mariupol til að skapa landleið milli Krímskaga og Rússlands. Sú borg hefur nánast verið lögð í rúst og því er áhersla lögð á að koma fólki þaðan burt. 2000 manns komust úr borginni í gær og voru flestir þeirra fluttir til Zaporizjzja. Sumir þurftu að ganga dögum saman á móti rútum til borgarinnar.
Мы ничего не делали плохого, мы просто жили. А нашу жизнь, нормальную жизнь, спустили в унитаз. Одним таким вот мановением руки. И все. Varaforsætisráðherra Úkraínu greindi frá því nú síðdegis að ríflega 4.200 manns hefðu verið flutt brott af átakasvæðum í dag. Og nú rétt fyrir fréttir lýstu Úkraínumenn því yfir að þeir hefðu náð á sitt vald öllu héraðinu þar sem höfuðborgin Kænugarður er. En sjónum verður meðal annars beint að Úkraínu í söfnunarþætti UNICEF, barnahjálpar Sameinuðu þjóðanna sem verður í beinni útsendingu hér á RÚV að loknum íþróttum og veðri. Einar Örn Jónsson, hvernig fer þetta fram? Já, þetta fer þannig fram að við erum með bara þétt skipaða dagskrá af skemmtiatriðum frá okkar færasta tónlistarfólki, grínurum og ýmsu fleiru. En það náttúrulega alvarlegur undir tónn líka því eins og segir þá tilgangurinn að safna fyrir UNICEF, barnahjálp Sameinuðu þjóðanna og safna í hóp heimsforeldra. Hjá mér Birna Þórarinsdóttir, framkvæmdastjóri UNICEF á Íslandi. Birna, hvað eru heimsforeldrar? Hvað gera heimsforeldrar? Heimsforeldrar styrkja starf UNICEF með mánaðarlegum framlögum. Það fer bæði í neyðarverkefni eins og þau sem við erum að sinna í Úkraínu núna og langtíma uppbyggingu á menntun og heilsugæslu og því líku. Og það ekki tilviljun að þið eru með þessa söfnun akkurat núna eftir 2 ára heimsfaraldri þá staðan frekar slæm. Það bara þannig að heimurinn þarf fleiri heimsforeldra. Til viðbútar við stríði í Úkraínu með öllum þeim hörmungum sem því fylgir að þá hefur staða mannúðamál í heiminum aldrei verið verri og UNICEF segir að réttindi barna hafi aldrei staðið jafn höllum fæti, já ekki síðan frá lokum seinni heimstyrjaldar. Það akkurat það herlega heitin hefjast öll hér á RÚV. Klukkan 19:45 og við kveitum að sjálfsögðu alla til að horfa og njóta í kvöld og sjálfsögðu að skrá sig líka sem heimsforeldra. Takk fyrir þetta, Einar Örn Jónsson. Mikil ásókn í Ísland sem tökustað erlendra kvikmynda. Fjórða verkefni fyrirtækisins True North, þar sem afir ári með erlendu kvikmyndatökufólki, í tökum í höfuðborginni. Götur í Reykjavík voru sumar lokaðar í daga vegna þessa og verða næstu daga. Frá 200 og upp í 600 manna verkefni hafa verið á borði True North þar sem afir ári í tengslum við erlend kvikmyndaverkefni. Þannig að þetta ansi mannfrekt og í þessu tiltekna verkefni sem við erum að vinna núna, þar erum við nánast með eða allan bransan eins og leggu sig. Þannig að, en sem frábært, þetta atvinnuskapandi iðngrein og það mikil ásókn núna í Ísland og inn á borðinu hjá okkur þessa dagana og hefur verið, eru svona stærri og tímafrekari verkefni sem eru að koma hingað og mynda allt í kvikmyndaveri og tökustað hérna út á landi. Og það getur orðið sko 10 mánaða verkefni. Spurt hefur út að endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar kunnað aukast hér á landi og hefur það enn aukið áhuga á Íslandi sem tökustað að sögn Leifs. Eins og borgarbúar hafa tekið eftir og þar, já, það er umfangsmikil og hérna stórsenna þar sem eru núna og hérna biðlum til þolinmæðir ykvinga yfir helgina hérna geta unnið það í mesta bróðurni. Leyfi þurfti frá yfirvöldum, vegagerðinni Hörpu og Reykjavíkurborg til götulokana og undirbúningur þess hófst fyrir áramót. Umfang í kvikmyndagerð er oft mikið og farið upp fjöll og firnindi. Og síðan höfum við gert mikil viðskipti við Icelandair, við höfum leikt 4 vélar heilar sem við höfum komið hingað til landsins með mannskap og tæki. Þannig að við höfum fyllt upp í þessi göt þegar kemur að túrismannum hér þannig að og sem bara frábær. Þótt fannfergi sé gjarnan ein ástæði þess að Ísland verður fyrir valinu, þá hefur veðráttan í vetur verið full mikið af því góða, segir Leifur. Þetta er búið að sitja svolítið strikið reikningin, þannig að já, þetta er búið að vera, enda er þetta náttúrulega, þú veist, janúar, febrúar og mars eru náttúrulega svona, geta verið veðra víti en ég verið í tökum í febrúar inn í mars á Bondmynd, James Bondmynd sem ég gerði fyrir 20 árum síðan. Mr. Bond. Oh, Miss Frost. I'll show you your room. Við myndum við 3 vikur, það var ekki stoppa í einn dag, þannig að hérna, núna við þurfti að breyta, þurfti að stoppa, hætta við, þú veist, bóra alls konar púsluspil. Tölfræði ríkislögreglustjóra sýnir að 70% þolenda stafræns ofbeldis eru yngri en 18 ára. Sérfræðingur hjá ríkislögreglustjóra segir tölurnar hræðilegar og nauðsynlegt að breyðast við þeim. Rúmt ár frá því löggjöf stafrænt ofbeldi tók gildi.
Samkvæmt henni skal hver sem í heimildarleysi útbýr, afla sér, dreifir eða birtir ljósmynd, kvikmynd, texta eða sambærilegt efni af eða umnægt eða kynferðislega háttsemi annars sæta sektum eða fangelsi allt að 2 árum en 4 árum sé brotið stórfellt. Einnig er óheimilt að hóta slíkri birtingu eða dreifingu. Sjáum aukningu í tilkynningum. Og við sjáum að okkur gengur betur að vinna málin sem eru tilkynnt inn til okkar. En við getum ennþá gert betur og við erum að vinna í því að þjálfa upp alla lögreglumenn. Við erum búin að þjálfa alla ákærendur. Það stendur fyrir núna að deyrum þjálfun fyrir dómara. Við erum búin að þjálfa alla þá sem eru sérstaklega að vinna við rannsókn kynferðisbrota. María segir mikilvægt að allir þolendur leiti til lögreglu. Hvort sem brotin eru ný eða gömul. Við höfum góða reynslu af því að ná niður efni, sérstaklega þegar að ræða myndir af börnum sem eru undan 18 ára. Og þar höfum við ríkari valdheimildir, þar erum við með auðveldan aðgang hjá flestum fyrirtækjunum og höfum ágæta reynslu af því en forsendan fyrir því að við getum gert eitthvað hjá lögreglunni er að málin séu tilkynnt til okkar. Ýmis úrræði eru til staðar til að tilkynna brot af þessu tagi. Hægt er að leita til Bjarkarhlíðar, tilkynna á 112.is, vefsíðu sem og appinu, ábendinga línu barnaheilla og stopp.ncii.org, þar sem fullonir geta fengið aðstoð við að stöðva dreifingu efnis. Erfitt getur þó reynst að ná efni af svokölluðum tjan síðum. En við getum í samstarfi við Europol fengið niður efni sem er af börnum þar. Hafið þið einhverja mynd af því hversu stór hluti þolenda eru börn? Já, við höfum það. Og síðasta tölfræðin bendir til þess að 70% þeirra sem að verða fyrir stafrænum kynferðisbrotum séu undir 18 ára. Og það er auðvitað hræðileg tölfræði. Og þetta eru auðvitað gríðarlega alvarlega tölur sem er mikilvægt að við bregðumst við til þess að snúa við þessari þróun. Ramadan, föstu mánuður múslima, hefst þessa dagana. Þjóðarleiðtogar eru ekki sammála hvort hann hefst í dag eða á morgun. Meðal flestra múslima hófst Ramadan í dag og að vanda með því að safnast var saman til bæna. Það var að sjálfsögðu gert í Mekka hinni helgu borg múslima. Allahu akbar. Heimsfaraldurinn hefur síðustu 2 ár haft þau áhrif að lítið hefur verið svona stórar bænasamkomur á Ramadan. Trúariðkendur gleðjast því yfir að það sé nú breytt. Karena kita sekarang sudah bisa melakukan salat tarawih berjamaah ya. Jadi setelah 2 tahun ini kita salat pun dibatasin. Jadi untuk tahun ini kita bisa menunaikan bareng-bareng itu rasanya enak lega sekali sih ya. Í Ramadan er skylda að fasta milli sólaruppbrásar og sólarlags. Þegar sólin sest er svo hefð fyrir miklum veislum þar sem menn taka hrauslega til matar síns. Undanfarin 2 ár hefur minna farið fyrir þeim vegna heimsfaraldursins. Nú hefur stríðið í Úkraínu áhrif á þessar veislur, þar sem matur hefur hækkað mikið í verði. En í Óman gripu yfirvöld til sinna ráða til að tryggja að fólk geti haldið sín boð. التأكد من مدى توافر المنتجات في الأسواق واستقرار الأسعار وعدم التلاعب فيما يتعلق بالعروض والتخفيضات والتعامل مع البلاغات التي ترد في ذات اللحظة بحيث يتم التأكد من صحتها واتخاذ ما يلزم من إجراءات في Föstu mánuðurinn hefst þó ekki allstaðar á sama tíma. Hann á að hefjast þegar nýtt tungl sést á himni. Í Marokkó úrskurðaði forseti stjörnufræðifélagsins að það hefði ekki sést í gær. Sendifulltrúar félagsins víða land staðfestu það. Því getur föstu mánuðurinn ekki hafist meðal múslima þar fyrir ná morgun. 730 íbúðir verða reistar í miðbæ Kópavogs næstu árin. Deiliskipulag hefur verið samþykkt. Hæsta húsið verður 12 hæðir en einnig verða þar 7-3 til 5 hæða hús. Framkvæmdir eru að hefjast. Bílastæði sem nú eru ofanjarðar verða neðanjarðar. Ný göngugata verður milli Fannborgar og Hamraborgar. Vindgreiningar og skuggavarpsgreiningar svonefndar hafa verið gerðar til að meta áhrif nýju byggingana með tilliti til þéttleika byggðar. Já, þetta er stórt verkefni. Skipulagsferlið hefur tekið langan tíma. Tillögur hérna voru kynntar tvívegis á vinnslustigi. Það komu margar athugasemdir sem unnið var úr og nú stendur uppbyggingin fyrir dyrum. Á Fannborgarreitnum rísa 270 íbúðir, á Traðarreitnum 280 íbúðir og á Eystri Traðarreitnum 180 íbúðir. Áform erum að stækka Kópavogsskóla næstu 3 ár
og að nýr fjögurradeilda leikskóli verði við skólatröð eftir 2 ár. Framkvæmdir eru hafnar eða aðhefjast á eystri traðareitnum. Ferlið er ekki komið svo langt hérna í Famborginni en við vonum að sjálfsögðu að þar fari fljótlega stað og að ferlið gangi hratt fyrir sig og þá sérstaklega með tilliti til íbúa hérna í Grend að ferlið dragist ekki. Miklar breytingar eru fyrirhugaðar hér í miðbæ Kópavogs næstu árin. 3 Fannborgarhús verða jöfnuð við jörðu. Það er Fannborg númer 2, Fannborg númer 4 og Fannborg númer 6. Og í þeirra stað koma nýjar byggingar og torg. 8-12 íbúðir víkja fyrir nýbyggingum við neðstutröð og vallartröð og aðrar 8-12 víkja við skólatröð og áltröð. Við stöndum hér fyrir ofan stórt bílastæði. Hvað mun breytast hérna? Hvað gerist? Já, það sem mun breytast hérna sem verður svo frábært er að bílastæðin hérna á bakvið okkur þau hverfa af yfirborðinu og fara í bílageymslur neðanjarðar á 2 hæðum og þar með getum við endurheimt sólrík rými fyrir almenningsrými og torg á miðbæðarsvæðinu sem hefur sár vanta. Vilhelm Gunnarsson ljósmyndari Vísis hlaut í dag verðlaun blaðaljósmyndara Félags Íslands fyrir mynd ársins 2021. Myndin er af eldgosinu í Geldingadölum og í umsögn dómnefndar segir að hún sé bæði kraftmikil og frumleg. Veitt voru verðlaun í 7 öðrum flokkum þar á meðal fyrir fréttamynd ársins og íþróttamynd ársins. Vinningsmyndirnar voru valdar úr hátt í 800 innsendum. Ljósmyndum, sýning með verðlauna myndunum var opnuð í ljósmyndasafni Reykjavíkur í dag og verður opin til loka maímánaðar. Baðlón á Skagaströnd, fæðubóta efni úr Mývatni og grænt vetni voru meðal verkefna sem frumkvöðlar kynntu fjárfestum á Siglufirði í vikunni. Ráðherra nýsköpuna segir að eitt af stórum fyrirtækjum framtíðarinnar gæti hafa leynst á hátíðinni. Það var fullt út úr dyrum í hinu svokallega bláa húsi á Siglufirði þegar 10 ólík sprotafyrirtæki kynntu verkefni sín fyrir fjárfestum. Þetta er í fyrsta sinn sem hátíð sem þessi er haldin á Norðurlandi, en það er nýsköpunarhreyfingin Norðan átt sem skipulagði viðburðinn. Hér er bara risa partí. Það er bara fjárfesta hátíð, þar sem frumkvöðlar og fjárfestar eru að tala saman og kynnast hvort öðru. Það er það sem erum að vera. Við erum bara búin að sækja fjárfestana til þess að skoða auðlindir og tækifæri Norðlands. Verkefnin sem kynnt voru á hátíðin eru mjög fjölbreytt, allt frá Baðlóni á Skagaströnd upp í svepphóka úr íslenskum æðardún. Heldurðu að eitthvað af þessu sem við fengum að sjá inn í dag sé næsta stóra verkefni hérna fyrir norðan? Já, ég hef fulla trú á því. Þetta gefur okkur bara innsýn í alla þá deglu sem er í gangi hérna allt land og gefur okkur tækifæri til þess að sjá kannski út fyrir suðvestur hornið sem er, við höfum auðveldar aðgang að venjulega. Ertu vongóður á labbir hérna í burtu með fulla vasafjár? Þú voru eiginlega að spyrja hann að því. Auk fjölda fjárfesta og frumkvöðla flutti ráðherra nýsköpunar erindi á hátíðinni. Og mér finnst þetta einstaklega gott í þegar þetta borið fram Queen. Hvað gefur svona viðburður eins og þetta fyrir bara greininu? Hann gefur ótrúlega mikið. Bæði tengslin sem skapast hér milli fjárfesta og frumkvöðla, kynning á hugmyndunum sem Íslendingar hafa verið að fá og eru að kynna hér, en ekki síst líka mikilvægi þess að skapa nýju fjölbreytt störf á landsbyggðinni og að nýta tækifærin sem hér eru. Hvað fæst með svona viðburði eins og þetta? Hér gæti verið að fæðast eitt af stóru fyrirtækjum framtíðarinnar. Frá Siglufirði til Akureyrar, margir af bestu snjóbretta og skíðaköppum landsins auk erlendra keppenda taka þátt í AK Extreme, snjóbretta og tónlistarhátíðinni sem nú stendur yfir á Akureyri. Hátíðin var fyrst haldin árið 2002 en hefur legið í dvala í 3 ár meðal annars út af heimsfaraldrinum. Keppnin fer aðalega fram í Hlíðarfjalli en einnig er búið að koma upp aðstöðu í Skátagili í miðbæ Akureyrar. Þar sem snjóbrettafólk sýnir listi sínar. Hápunkturinn er í kvöld þegar boðað verður til tónlistarveislu í Sjallanum. Falda perlu sem er þó fyrir allra augum er að finna í Einarsgarði. Þetta er einn elsti almenningsgarður í Reykjavík og hófst ræktun þar árið 1899. Starfsmenn borgarinnar sinna nú vorverkum og er í óðan að klippa trjárunna og raka lauf. Einarsgarður er með elstu almenningsgörðum Reykjavíkur í kríkanum milli Laufásvegar og gömlu hringbrautar. Upphaflega var hér gróðrastöð sem að Einar Helgason stýrði og var með hér frá 1899 til 1931. Og svo seinna meir tók borgin að sér þetta svæði og gerði almenningsgarði 1943. Einar ræktaði tré sumarblóm, runna og matjurtir.
það heldu margir að það var ekkert hægt að rækta hér á Íslandi. En það var nú algjörlega önnur raunin. Það er kannski ekki hlýtt í veðri, en örvandið ekki því að krókusarnir, þeir eru komnir. Enn stendur eitt tré í garðinu sem Einar gróður setti. Myndarlegur álmur stendur við gömlu gróðrastöðina og breiðir úr sinni fallegu krónu. Hérna, mikið af gömlu trjánum hérna í Reykjavík, þau koma hér. Til dæmis í Þingholtunum og í Vesturbænum. Það er ekki margir sem vita af Einarsgarði. Þetta er, já, falinger sem ég myndi ég segja, sko. Það er mjög skjólsalt hérna og hérna, alveg skjól fyrir norðanáttinni og snýr alveg móti suðri. Og allt í einu er komin heil matöll í horni garðsins sem svangir þrestir njóta. Rómverska gyðjan Pomona, gyðja ávaxta trjáa og garða, vakir hér yfir Einarsgarði og býður spennt eftir sumrinu. Og þá að veðri, breytilega átt, gola eða kaldi, víða rigning en slydda eða snjókoma norðaustan til, snýst í norðlæga átt þegar líður á morgundaginn með kólnandi veðri. Annars verður hiti 1-8 stiga deginum, mildast sunnanlands. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Úrslitaleikir bikarkeppninnar í blaki verða spilaðar á morgun, undan úrslitaleikir í kvennaflokki fóru fram í Digranesinu í dag. Landsliðskonan Steinunn Björnsdóttir snýr aftur í lið fram eftir ársfjarveru vegna krossbandaslita í úrvalsdeild kvenna í handbolta og það var nóg að vera í enska fótboltanum í dag. Íþróttir hér rétt á eftir. Og nú hefur við bara eftir að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Mikið álag er á bráðamóttöku barna og biðtími getur verið langur. Yfirlæknir á deildinni segir erfitt að tryggja öryggi þeirra sem liggja inni þegar deildin fyllist af minna veikum börnum. Rússar réðust á hóp mótmælenda í borginni Enerhótar í Úkraínu í dag þeir hörfa nú frá borgum í norðurhluta landsins. Ríflega 4000 manns hafa verið flutt af átakasvæðum í dag. 70% þolenda stafræns kynferðisofbeldis hér á landi eru börn. Sérfræðingur hjá ríkislögreglustjóra segir nauðsynlegt að bregðast við þróuninni. Mörg hundruð manna erlend tökulið er á landinu við upptökur á kvikmyndinni Heart of Stone. Erlendir kvikmyndaframleiðendur sækja í auknum mæli í Ísland sem tökustað. Stórframkvæmdir þar sem byggja á rúmlega 700 íbúðir eru að hefjast í miðbæ Kópavogs. Þrjú stórhýsi verða jöfnuð við jörðu og tveggja hæða neðanjarðar bílageymslur eru liður í framkvæmdunum. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúfappið en þessum fréttatíma er lokið. Njótið helgarinnar, verið sæl. Hátíðardagskrá RÚV páskana er fjölbreytt og vönduð. Okkur hlustu aldrei á mig.